Et voilà. Et en fait. Bon, là, mon cousin et mes soeurs, ils ont arrêté de jouer. Et voilà. Et je ferai aussi du gacha live. Du coup, je vais juste quitter et je vais vous montrer mon dos gacha. Voilà. Transition gacha live. Bon, et voilà mon donc gacha live. Du coup, je vais créer mon cousin avec ses lunettes. Bon, tu veux pas que je mette avec tes lunettes? Ne crée pas. Ok, c'est bon. Il veut pas, du coup, voilà. Après, lui, comme je dis trop voilà, et lui, il va faire le montage, il va dire voilà fois nanana, voilà fois le chiffre et tout. Ça fait 20 fois que tu dis voilà. J'ai compté depuis tout à l'heure. Sérieux? Ça fait 20 fois Sérieux, là? écrire voilà. Bref, de toute façon, si... Du coup, et voilà, et bref. s'il dit encore le voilà...